Хӕдтулгӕтӕ цалцӕггӕнӕн куыстуӕттӕн Дзӕуджыхъӕуы сӕ хӕстыл бафтыди. Аххосджын дзы сты горӕты фӕндӕгты къуызырттӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕ. Бынтон ӕвзӕр уавӕры та Гӕдиаты фырты уынджы фӕндаг у. Заууатмӕ ӕрцыд, растдӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ рацарӕзт дӕргъвӕтин. Шофыртӕ йыл цӕуынц сӕ райгуырӕн боныл гъидгӕйӕ. Куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд азы сентябры, зӕронд хӕтӕлтӕ ӕмӕ фӕндаджы уӕлцъар куы ивтой, уӕд. Ныртӕккӕ дзы машинӕйыл ацӕуын у стыр хъизӕмар. Ӕрӕджы дзы хуыр дӕр акалдтой, фӕлӕ уӕддӕр шофырты сӕрниз нӕ фӕкъаддӕр. Машинӕтӕ дзы хӕлынц ӕмӕ сӕттынц, бӕрӕг нӕу, кӕцы дзыхъ дӕ фӕфыдӕнхъӕл кӕндзӕн ӕмӕ хӕдтулгӕты рынчындонмӕ фӕстӕ кӕй бахаудзынӕ, уый. Цалцӕг та шофырты бахъӕуы сӕхи хардзӕй. Гӕдийы уынгы 17 аз баивтой доны трубатӕ, ливневый канализацитӕ ивгонд ӕрцыдысты. Асфальт сӕвӕрын гыццыл боныхъӕд нӕ бауагъта. Ацы аз уже уыцы аукционы гӕххӕттӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ ацы аз уыцы уынг кӕронмӕ конд ӕрцӕудзӕни. Ӕмӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ, нӕ уазджытӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕни уыцы уынг конд куыд ӕрцыди, уый.